but cool. Haiwan pelik tetapi menarik. Terdapat satu spesies haiwan yang aneh, pelik dan kelihatan hampir mustahil. Dengan cara itu, saksikanlah weird but cool ini. Di hutan, ini adalah hutan Australia Timur, terdapat satu haiwan yang serangga kecil, tree mat ataupun rayap. Rayap adalah anak-anak. Itu rayap hanyalah bahasa Indonesia. Tetapi tempat hutan ini akan paling berbahaya paginya. Paginya kita tahu ada sesuatu yang memakan dari tinggi itu. Kau dapat makan terus kecil je. Namanya Arvok. Arvok sering memakan rayap dan semut berapa hari minggu. Dan itu baik untuk menjadikan sebagai itu. Semuanya harus dihindari dari begadang. Tetapi ada satu haiwan yang dikatakan sebagai Koala. koala adalah satu haiwan yang katanya seperti beruang. Tetapi haiwan ini tidaklah seperti beruang. Namun ia memang beruang karena kukunya yang tajam. Seperti panda. Perkuatkan dan dapat kebukan dengan ini. Haiwan ini tidak bertelur melainkan melahirkan anak untuk menjadikan sebagai hari untuknya. Tempat-tempat ini telah dihuni oleh koala. Mana ada koala? Sorry, tadi gua cakap koala. Tetapi ini bukan koala biasa, melainkan koala Borneo. Koala Borneo ini biasanya bisa ditemui di hutan Borneo. Ini adalah koala. Mana ada koala? Dengan cara itu, koala ini biasanya sangat dihanjiri oleh itu. Makanan favorit koala Borneo adalah daun kayu putih, sama seperti koala biasa. Tumbuhan. Kamu akan dari berbagai. Tetapi ada satu haiwan yang katanya hidup di dasar laut dengan salamandernya, tetapi bukan salamander yang itu, melainkan angsolot. Angsolot juga dikenal sebagai ikan salamander, tetapi ia sama sekali bukan ikan, melainkan salamander. Haiwan ini hidup di air laut yang dalam untuk dijadikan. Haiwan ini bisa mengantuk sepanjang 24 jam. Mengantuk itu adalah jika untuk tidur. Angsolot ini mempunyai warna seperti warna biru, hijau, putih, pink, hitam dan coklat. Sudah mau habis bateri. Dengan cara itu, untuk memastikan dalam semuanya harus dieliminasi. Angsolot ini juga ada di dunia nyata. Untuk menjadikan itu, banyak angsolot dekat sini berenang-berenang. Tetapi di kawasan lautan tidak ada di situ.
terus membesar. Tentakel axolotl ini difungsikan untuk membuat pertahanan untuk mengambil makanannya seperti ikan. Untuk membuatkan kek. Mana ada kek? Ada satu haiwan yang mempunyai sumbu. Namanya badak kek. Mana ada badak kek? Badak sumbu. Badak sumbu adalah satu haiwan yang katanya hidup di hutan, tetapi hidup di savana. Badak ini aku dapatkan. Untuk menjadikan itu, bukan badak sumbu. Yang itu adalah tikus tanah. Tikus tanah ini menggali sepanjang hidupnya waktu. Ia bisa menggali tanah seperti manusia. Haiwan ini bisa menggali-gali tanah seperti kita membuat istana pasir. Haiwan ini tidaklah membuat istana pasir. Haiwan ini membuat sarangnya dengan tanah. Ada ribuan 19 ekor. Dengan cara itu, tikus tanah ini biasanya bisa dijumpai di tempat lembab seperti di hutan Borneo dan tempat lain. Haiwan ini juga dikenal sebagai mole karena penggaliannya yang juga hebat. Rhino, badak sumbu. Badak sumbu adalah satu haiwan yang katanya besar, tapi ini adalah badak sumbu hutan atau jungle rhino. Rhino ini menghabiskan waktunya untuk memakan daun-daunan seperti di pokok. Haiwan ini mempunyai sumbu di kepalanya. Tetapi bila ada mole berjumpa dengannya, kemungkinan besar ia akan tidak melawannya. Mole ini untuk menjadikan sebagai rhino ini juga tidak berfungsi. Bagaimana mereka berasalnya? Jungle rhino biasanya berjumpa ada kawan baik, mereka akan beratus seperti kereta api. Dengan cara itu, di hutan timur laut Australia terdapat satu haiwan ganas, kasuari. Kasuari adalah satu burung yang dimana burung itu burung ganas karena haiwan ini bisa berlari jauh lebih cepat daripada manusia dan bisa itu mencakar manusia jika kita mendekat. Berenang di air juga tidak mulai main bagus. Kasuari ini bisa berenang seperti kita. Kasuari akan melahirkan kasuari yang berkepala besar seperti kasuari ini. Untuk menjadikan kasuari ini di dunia nyata memang ada. Cukup untuk menjadikan itu, burung kasuari adalah burung terbesar karena besarnya seperti burung unta dan burung emu. Tingginya
lebih 13 cm. Haiwan ini tidak 13 cm saja, melainkan setinggi orang dewasa karena besarnya. Burung ini tidak bisa terbang seperti burung unta dan burung imu. Tetapi haiwan ini tampak menakutkan. Tetapi burung ini makan buah-buahan dan tumbuh-tumbuhan. Tetapi ada satu haiwan dengan jaran itu rusanya besar, mus. Mus, kenapa diberi nama begitu? Karena bahasa Indonesianya yaitu rusa besar maksudnya. Tetapi mus ini mengeluarkan suara yang sangat pelik, seperti suara kengkong-kengkong. Gak semua itu, rusa mus ini bisa menyerang manusia. Yang betina juga menyerang, tetapi jantan juga menyerangnya karena haiwan ini adalah haiwan liar. Untuk memastikan mus ini tidak begitu besar dari menjadikan itu, haiwan ini bukanlah karnivora. Haiwan ini adalah herbivorous. Ada satu haiwan yang katanya seperti rusa, tapi bukanlah rusa biasa. Itu yang mus. Ini adalah rusa Asia. Rusa Asia adalah satu rusa yang memiliki tanduk yang agak aneh, seperti jari manusia. Untuk menjadikan itu, tanduk rusa ini sebenarnya terbuat dari kayu. Tanduk ini digunakan untuk melawan jantannya saat musim kawin. Begitu juga dengan rusa-rusa yang lain. Rusa Asia memakan daun-daun yang dinamai sebagai ini. Daun rusa Asia. Haiwan ini melahirkan anak sama seperti kita membahas mus tadi. Haiwan ini tidak berbahaya. Mus juga berbahaya. Tetapi rusa yang hidup di Asia ini sebenarnya tidaklah menyerang manusia kecuali kita. Haiwan ini sangatlah kecil. Siapa dia? Ya, itu adalah semut. Semut biasa memanglah tampak kecil. Tetapi haiwan ini dimangsa oleh haiwan lain yang dinamai sebagai anteater. Sama seperti aardvark, haiwan ini menahap semut dan rayap. Mungkin Anda paham mengapa anteater ini menahap semut. Semut dan rayap menjadikan snake sebagai anteater dan aardvark ini. Ada banyak spesies semut di sini.
dan anteater makan semuanya. Dengan cara itu, ada satu haiwan perenang, ulung, seperti kasuari dan bahkan juga kapibara. Anda mungkin tidak tahu apa itu kapibara, tetapi ada banyak yang tahu kapibara ini apa. Tidak seperti beruang, haiwan ini tidak memakan daging. Haiwan ini juga bukan karnivora. Haiwan ini memakan rumput laut. Namanya juga kapibara. Mungkin haiwan ini juga akan menjadikan sebagai hiasan yang aneh. Kapibara ini tidak dikenali sebagai haiwan peliharaan karena bulunya yang lebat seperti beruang tetapi tidak menyerang manusia. Mungkin Anda paham mengapa kapibara ini warna coklat. Karena hewan ini diseleksi kapti yang dimana itu akan berubah. Semuanya menjadi dari kapibara ini ke kapibara lain. Mungkin Anda paham dengan buaya yang satu ini, tetapi ini bukanlah buaya biasa. Gharial atau gavial. Gavial biasanya memakan seperti ikan. Dengan cara itu, gavial ini akan menjadikan semua hidupnya. Karena begitulah, hewan ini kalau diganggu, mereka akan terus menyerang. Seperti buaya biasa. Tapi hewan ini bukan herbivora. Hewan ini karnivora, tetapi hanya menyerang haiwan, tidak menyerang manusia. Kecuali kalau kita diganggu. Pelbagaikan haiwan itu untuk vibrasi. Gavial ini memakan ikan. Hari sudah mulai malam. Ada satu haiwan terbang. Ya, itu kelelawar Borneo. Haiwan ini tidaklah buta sama sekali, tetapi haiwan ini dengan itu, haiwan ini tidak seperti di movie, seperti di vampir. Haiwan ini tidak menghisap darah. Kelawar ini, mungkin Anda pasti mengapa kelawar ini berbahaya, tapi haiwan ini tidak berbahaya. Kelawar biasa bisa menyebabkan kuman dari COVID-19 yang dimana orang kematian. Di berbagai COVID-19 ini cukup untuk menjadi dari semuanya. Haiwan ini hidup di gua Borneo yang sangat gelap. Dengan cara itu, kelawar ini untuk membeli nasi.
kelawar ini hidup seperti biasa dengan itunya. Zookeeper, penjaga zoo. Saya mencari kelawar Borneo untuk menangkapnya, lalu memasukkan ke dalam kandang dan saya akan tertulis kelawar Borneo kerana haiwan ini hidup di Borneo dengan cara. Kelawar ini pasti anda tidak menyukainya kerana deria COVID. Itulah kisah tentang Ornate Jurassic Wild. Dari kisah anda dari kisah kelawar ini cukup untuk menasi. Dari terdapat satu haiwan spesies ini cukup untuk membagikan weird but cool.